Joran. Go̱rɛ bir. Ce̱t kɔn kɛ nɛy ti thil dieth ti cakɛ dieth. Kä ce̱t kɔn kɛ nɛy ti thil ɛ gua̱a̱th mi jiɛn kɔn thi̱n kä banɛ wä guut thi̱n. Raan la tuɔɔk i̱ dhɔrun, la tuɔɔk i̱ rɛy duɔ̱ɔ̱run kä bi guut rɛy duɔ̱ɔ̱run. Mi thil i̱ car mi bi duɔ̱ɔ̱run rialikä kɛ jɛ. Thil i̱ nhiam kä thil i̱ jɔk. Ce̱t kɛ ram in te tiep te cuŋ gua̱a̱th kɛl kä cɛ rɔɔdɛ gɔ̱ŋ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ce̱tkɛ min cɛ bä raar thok ram kɛl. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ Kuoth ɛ gui̱i̱r ɛ gɔaa. Te raan cɛ cak ŋɔak rɛy ka kä ilɛn cɛ cak development. Ŋɔak diaal tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti kɔn cak nikɛ kä raan. Ɛn ni mi nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä muɔl pieny mäni ley diaal kɔn cak nikɛ kä raan kɛ ɣöö bi raan. Bɛ rɔ kulɛ ben thek tëëkɛ muthuli. Tëëkɛ kuäär. Cua kulɛ nööŋ cua jiök kɛ ku tɔ̱n ku kɛ cak ciööt kä ruackɛ. Cu raan rɔɔdɛ jek tëëkɛ muthuli. Cäŋ ɛ ci raan rɔɔdɛ ben jakä mi thil luɔt kɛ ciaŋ cärä mi cɛn. Cua rɔ lath rɛy kuakni piny kuakni tëë kɔn tëë ci Kuoth ɛ ka̱mɛ tëë kuël cak ciööt. Then cua rɔ lath pinydiɛn. Cu raan cu thil luɔt ɛmɛn wal. Kä cu raan cua ja̱ŋ kuakni kɛ mɛn wal. Ci raan ja̱ŋ yio̱o̱ni tin lɛ diɛn. Ci raan ja̱ŋ ɣɔ̱k tin lɛ diɛn. Gɔaa ni ɣɔ̱k kä raan. Bi raan näk bi ɣɔ̱k naŋ. Min nyuuth gakɛ ɣɔ̱k kɛnɛ raan. Ram mi ji̱ kɔr ɣɔ̱k kɛnɛ ɣɔ̱k ti naŋi. Ɛ ɣöö raan dee ji̱ thiec wä kɔni, ba ti yaŋ dee thiec wä kɔni. Mi ci ŋak wä thaar yɛn cuacɛ kɛ bikɛ wä. Mi ci ŋak nɔŋ kɛ waar kä ŋak nyɔk kɛ cuac kui̱ mɛ bikɛ wä. But kɛnɛ i̱ ti ruac tɔ. Ram mi raan cɛ rɔɔdɛ jakä kɛ la important kä raan tɔ. Gɔw ni kɛn kä ram mi dɔ̱diɛn. Kɛn tɔ ci ruac tɔ. Thil mi dee la̱ri. Ɛn ni muul ëë ca thuk dee lɛp. Kɛ kui̱ bum wec bɛɛla. Jɛn ëë ci ruac kɛ jɔw ran. Thil mi dɔ̱diɛn mi ci ruac ce̱tkɛ raan. Ɛn mi jɛ car kɛ kui̱ känä döör. Alɔni wä la ja jek ɛ do̱r mi bi wä tek kɛ buar. But Kuoth nhɔk ɛ do̱r Nuäär ɛlɔ̱ŋ. Mi ruac ɛ do̱r, ruac ɛ Nuäär. Kɛ yɛn congregation ni nyuur guam kɛ yɛn Nuääri. Cɛ lun wä Kuoth luk do̱r kɔ̱kiɛn. Cɛ lun wä luk do̱r kɔ̱kiɛn. But kɛ nhiam bi rɔɔdu jakä gɔaa, bi do̱r kulɛ jakä gɔaa. Mɛ canɛ ben gua̱a̱th kɛɛlɛ. Mi go̱o̱ri ɛ bi wä rɛy nath naŋ jiɛn dhieec, bi jiɛn dhieec bikɛ ba̱ny rɔɔdu. Cu jiɛn dhieec, cu kuɔr cuɛ naŋ rɛy mat ɛ nath. Wi̱i̱ kä kuɔr cuɛ naŋ rɛy mat ɛ nath, naŋ jiɛn dhieec, jiɛn dhieec kä duɔth kɛ ji̱ kɛ nyin ku. Kɛ nyin ku ti kuɔr thilɛ gua̱a̱p i̱ nyin ɛn ti jiɛn dhieec kɔn thilɛ gua̱a̱p i̱ ɣɔw wä thi̱n. Mi wa duul jek thiaŋ. Ciaŋ cär ɛn ɛmɛ ɛ jɛn bä nyuɔn kɛ naath ti car mat gua̱a̱th kɛl luak Kuɔth ɛmɛn ram mɛn ɛman tin kɔ̱kiɛn. Yɛ lar ciaŋ nyuɔn ran. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ci nyuɔ̱ɔ̱n kɛ rɔɔdu a ki̱n rɔɔdu luäŋ kɛ ruec. Kumɛ du ki̱n ɛ luäŋ mi ruac yɛ. Ci kumɛ nɛɛni ti ŋuan ci dee luäŋ mi ruac yɛ. Cä yɛ la̱t duɔ̱ɔ̱r ɣöö raan lät kɛ wä guut kɛnɛ kɔ̱kiɛn ci lät kɛ guut kɛ rɔɔdɛ. Ma pal kɔn Yecu ɛ ɣöö latdɛ ci Yecu lat kɛ kui̱ känä cɛ ben guut kä kɔn. Jɛn kɔn latdɛ ɛn ɣöö Kritho jɛn gat Kuɔth kɛɛl kɛ rɔa cɛ rɔ ji̱ li̱th. Kä cɛ wä nhial. Kä bi luny jɔk la kuäär kumɛ kä min jɔk yɛ. Min la kumɛ Kuɔth. Mi ruac kɔn kä ka̱n. Ɣän cä lar ɣöö ŋɔak diaal cakɛ la. Mi lar jɛ ɣöö nɛnɛ Bible in topic in ca kuany kä conference ɛmɛ jɛn topic in nhɔakä. Ŋɔak diaal cakɛ la Yecu Kritho ca dap ci kɔn thi̱n. Yecu Kritho cɛ ŋi̱i̱c ci kɔn thi̱n. Cɛ li̱w jɔɔc jiath ci kɔn thi̱n. Cɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th ci kɔn thi̱n. Min ku kɔn ɛ go̱o̱r thi̱n tämɛ lëŋu kɔn ɛ it. Kä lat kɛ tɔ diaal tɔ ci kɔn thi̱n. Lat kɛ jɛ ca daap, lat kɛ jɛ ca rɔɔdɛ jiɛc li̱th, lat kɛ jɛ ca näk. Tɔ diaal tɔ lat kɛ kɛ ci kɔn thi̱n kɔn ɛ ti. Question ku kɔn rɔ lɛ thiec kɛ jɛ, ɛŋu kɔn lɛ go̱o̱r ɔ, kä tɔ diaal tɔ, kä cakɛ lat ɛ ci kɔn thi̱n. Min go̱o̱r kɔn jɛn ca kuany walɛ, ɛ ɣöö tëë ka̱n mi bi ben. Amen. Min go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö tëë ka̱n mi bi ben. Ŋa̱c ɛ wä lɔcdɛ ruac. Tɔ diaal tɔ kɛ history ca dap te rɔɔdɛ jiɛc li̱th ca näk kɛ history kɛ diaal kɛ ci kɔn te thi̱n. Min go̱o̱r kɔn kɔn in nyuur luaak ɛmɛ ti go̱o̱r kɔn ni min bi ben. Kä nɔ bi ben nɔ ɛ jɛn banɛ ruac thi̱n ɔ kɛ ɣöö banɛ guic i̱ ca lar i̱ ba jek kɛ ɣöö te ŋut i̱. Nɔmɔ jɛn go̱o̱r kɔn ɛmɔ päl rɔɔdɛ piny ɛgɔa. Nɔmɔ jɛn go̱o̱r kɔn ɛmɔ. Ɣän tɔ diaal tɔ, tɔ diaal tɔ, tɔ diaal tɔ. Ti diaal ci tɔ jɔk. Tekɛ ba jɔk la Israel. Cikɛ ro̱ŋ kɛ nɛy tëë ci puɔth ma jek. Kä mi thilɛ ɣä thi̱n ɛ lëŋu bä jek ɔ kɔl Kua̱r ni Yecu. Nɛmɛ jɛ la thiec ɛmɔ kä rɔadä. Ɛn ɛ ji̱ bä lar kɛl. Kam ran kɛnɛ Kuoth kɛ kam ran kɛnɛ raan. Ɛ jɛn gua̱ li̱ethdan kä jɛn gua̱ tɛɛkädan. Kamdu yɛn ɛ Kuoth kɛ kamdu yɛn ɛ ŋak. Ɛ jɛn gua̱ riɛkädan kä jɛn gua̱ tɛɛkädan. Kɛ ram mi kui̱ tiit kamdɛ kɛn ram mi dɔ̱diɛn ɛ jɛn ram mi bi li̱w cɛ bi kään. Kɛ ci Yecu lat bum ɣöö cia bi nhɔk ni mi ken yɛn ɛ nɛn kä mi cia nɛn. Lia̱a̱ ja̱a̱ŋ kam ran kɛnɛ raan kä lia̱a̱ ja̱a̱ŋ kam ran kɛnɛ Kuoth. Cuɛ mi car i̱ bi te jek kamdu yɛn ɛ Kuoth gua̱a̱th mi thilɛ yɛ kam yɛn ram mi dɔ̱diɛn. Kɛ ken Yecu ben kɛ ben lät ni rɔɔdɛ kä kamdɛ kɛnɛ gua̱n ci Yecu ben kɛ ben li̱w kɛ kui̱ naath. Mi luni ɣä ci Yecu Kritho li̱w kɛ kui̱ ran. Nyuɔth ni ɣöö raan ɛ important kä ram mi dɔ̱diɛn cɛ ben kɛ ri̱ŋ ran ɛ thiäŋ. Luni ɣä cɛ ben lät kɛ kui̱du, cɛ lät kɛ kui̱du, cɛ lät kɛ kui̱du, cɛ lät kɛ kui̱du. Mi luni ɣä mi ci Yecu lät kɛ kui̱du kä raan ɛn cäŋ ɛ dan kä Kuoth ɛ thiäŋ. Ŋäcni ni jɛ ɛn ɣöö cɛ ji̱ jiök lät ni kɛ kui̱ ram mi dɔ̱diɛn. Amen. Ci Baibol ɛ lat kä Korinth ɛn ɣöö jaŋ ni lɔc nɛɛni kɔ̱kiɛn kä tɛth ɛ ci ma ji̱n. Jaŋ ni lɔc nɛɛni kɔ̱kiɛn kä tɛth ɛ ci ma ji̱n. Min go̱o̱r kɛ raan ɛ ɣöö ba lɔcdɛ ja̱ tɛth ɛ ram mi dɔ̱diɛn. Kä min go̱o̱r Kuoth ɛ ɣöö ba lɔcdɛ ja̱ tɛth ɛ raan. Kä mäni kɔn mɛ mi go̱o̱r kɔn ɛ kä Kuoth ɛ ɣöö bɛ lɔcdan ja̱ kä tɛth. Kɛ mi ki̱ni mi̱th bi gaak. Mi thil yi kuän. Mi thil yi bi̱i̱ bi Kuoth bɛl. Mi thil yi gat bi Kuoth bɛl. Kä muc diaal tin bee kä Kuoth la Kuoth ɛ bɛl yi. Amen. Aŋa dee nɛy kɛɛl ɛ liŋ kɛ gɔaa ruac. Ɛn kɔn lar kɛl. Kam kɔn mi kɛ ti cuɔl cuɔl, mi kɛ ti cuɔl cuɔl, mi kɛ ti cuɔl cuɔl. Bi ruac ɛ lat kɛ bän ɛ gat mi kuany ba thuɔ̱k. Mi ci kam kɔn buɔy kä rɔɔdan. Ka̱n tëëkä kän Yecu lar pa̱a̱ŋ jɛn ɛ free gift kä Kuoth, ɛ muc baaŋ kä Kuoth. Ka̱n tëëkä ɛ muc baaŋ kä Kuoth. Kɛ kɔr kä mëë ci Yecu ɛ ben thuk ɛ cɛ li̱w cɛ na jiök i̱ ɛ lia̱a̱n ɛn ɛmɛ tëëkɛ ti go̱o̱r ɣöö nhial ɛ lat jɔɔlɛ. Kɛ ɣöö Yecu tëëkɛ ka̱a̱th ti cɛ lat mëë bɛ kul li̱w. Ca ŋuc kä ruɛy cɛ min kɛt kɔn kɛ di̱i̱t. Ca wi̱cdɛ moc thac kui̱ni cɛ min kɛt kɔn kɛ di̱i̱t. Cɛ ku thuuk ɛ lia̱a̱n ɛ jɔɔc jiaath kɛ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ jɔakdiɛn. Cɛ wee min cɛ pua̱c ɛnɛ ɛ cɛ li̱pɛ kɔaŋ ɛ ca nhiac thokdɛ ɛ cɛ met. Cɛ wee cɛ döri wa cɛ thuuk kɛ ɣöö jɛn ɛ jɔakdiɛn in met ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä bi yiëëdɛ cu jiɛɛn bɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ nhial. Kä ɛn mission dɛ cɛ thuk kä ci li̱w kɛ kui̱ dueer inɔ. Cɛ wä kä Golgotha. Ca näk. Duundɛ ɣöö a free gift through condition. A muc baaŋ mi ca kɔr a muc kɛ condition. Ti ba kulɛ lat. Imi kiɛn yɛ lat. Imi kiɛn yɛ lat. Imi kiɛn yɛ lat. Kɛn ɣöö mi kiɛn yɛ lat ɛmɔ tuukɛ jɛ kɛ lueek da̱ŋ wäl ca kɛ da̱a̱k däär min pal lar yɛ ɣöö kam ran kɛnɛ raan kɛ kam ran kɛnɛ Kuoth te lia̱a̱dan thi̱n kä te tëkdan thi̱n. Mɛn ɛ kɛn kɛ lueek da̱ŋ wäl. Tanɛ wä. Tuɔk ni jɛ gɔaa. Kuoth cuɔ̱ŋ. Wanɛ kä thiec ti. Thiec ti kam ŋa kɛnɛ ŋa? A kamdu yɛn ram thiec yɛn. Kä kamdu kɔn ji̱. Thiec ti. Te kɛ lueek da̱ŋ wäl kiɛ cikɛ ni thi̱n. Mi ci duɔ̱ɔ̱r töl thi̱n gɔw lueek da̱ŋ wäl kiɛ cikɛ jiɛk. Lap duɔ̱ɔ̱r yuɔth thi̱n yɛn. Lap duɔ̱ɔ̱r yuɔth thi̱n. Mi ci kɛl töl rɛydiɛn lueek da̱ŋ wäl cikɛ jiɛk kiɛ ŋut kɛ gɔɔy. Ɛ? Cikɛ jiɛk kiɛ ŋut kɛ gɔɔy. Kä ŋut dee kɛ jiɛk kɛ jɛ mɔ. Kä töl ni ŋut kamdu yɛn ram. Ŋut dee kɛ jiɛk kɛ jɛ mɔ. Why? Ɛ? A wee ca kɛ lat ti gɔw kɛn kɛ raan kɛnɛ raan. Mi cikɛ lät kä raan. Horizontal. Mi cikɛ lät kä raan. Wee cam kä wee cueec cikɛ lät kä raan. Gɔwkɛ kɛ raan in tɔ̱diɛn. Ɛn ɣöö ja̱ŋ lɔcda tɔ̱diɛn kä tɛth. Ɛ jɛn nyuur kɛ Makakä kɛnɛ man dhuaar, man dhuaar a jɔɔt. Jak lɔcdɛ kä tɛth. Täämɛ lɔcda liec nhiam, tɛth lɔcda. Kä mi cɛ wee liec jɔk. Ci waŋdɛ jɛ dee päl. Bɔ liec nhiam kɛ jɛ. Ɛ ɣöö di. Cäŋ ɛ jɛ yɛ kä Gambɛlɛ. Cɛ tekɛ ti cɛ kɛ biɛl. Kɛ ɣöö bɛ rɔ mɛk kɛ la kur. Kɛ ba wä nɛn. Ɛ cɔwdɛ i̱ luɔrɛ ɣä kɛ tɛth lɔaac. Ɛ nɔmɔ ɛ go̱o̱r tɛth lɔaac kiɛ ciɛ go̱o̱r tɛth lɔaac? Ɛ? Ja̱ŋ lɔc ram mi dɔ̱diɛn kä tɛth ɛ ci mac ji̱n. Thilɛ mi ji̱n mi gɔaa la jɛn kärɔadɛ ji̱k mi gɔaa kɛ ram mi dɔ̱diɛn. Haleluya. Amen. Kɛ pi̱n ni kɔn lät kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Thaak ni kɔn lät kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Gɔw kɛ kɔn kiɛ cikɛ gɔw kɔn. Wa̱a̱ ni tɔ̱ lät kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kui̱ci ciötdɛ ram mi lät warɛ mɔ. Cɛ lɔcdu ca tɛth kiɛ kän lɔcdu ca tɛth? Mi ji̱n jiɛl i̱ gua̱a̱m te gi̱thaani ci ciötdu. Ram mi cɛ lɔcdu ca tɛth kiɛ kän lɔcdu ca tɛth? Amen. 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 Ɛŋu nɛɛn ŋɛ na ma go̱r nyɛrɛ wä bakɛ kuɛn. Why? Ma go̱r nyɛrɛ wuni ma kɛ wä bakɛ kuɛn. Ɛ wä di. Ɛ? Ɛ? Ba lɔcdɛn ca tɛth. Kɛ wä di. Bikɛ gaat. Bikɛ kɛn kɛ tap. A thuɔ̱k kɛ cɛ thuɔ̱k. Ma go̱r wut ciɛ bä wä di. Ɛ? A wä bɛ tekɛ kuay ti ba lar i̱ gua̱n Gaa-jiök. Gat dämɛ nan mi jɛ tɛth piny nhiamdä. La lɔc da tɛth kä ram mi la tɛth lɔc inɔŋ jɛ. Ɛ ciek dämɛ ciɛ ruet. Kɛ päth bä ŋuan. Kä ciɛ rɔm kɛ nun nan diɔ̱k. La jalä, la jalä, la wa̱a̱. Yɔw bä ben jek. Ŋuɔ̱t ɛ thuɔ̱ny ɛ wumdɛ. Ŋuɔ̱t ɛ puɔɔk ɛ jɛ. Ŋuɔ̱t ɛ bi capɛ puɔ̱nydɛ mi ci wiee jɛ lɔ̱ŋ ɔ. Ni ni nyuurä. Wanɛ kɛ mɛ ruatdä. Da̱ŋ lɔc ram mi dɔ̱diɛn kä tɛth ci mac ji̱. Haleluya. Amen. Ɛ jɛn gɔɔy ciek nɔmɔ, kä jɛn gɔɔy wut ɛ nɔmɔ. Kä wut ɛ ŋa? Ɛ raan. Kä ciek ɛ ŋa? Ɛ raan. Mi jakä lo̱c kɛn kä tɛth. Lo̱n ni wä ja̱ŋ lɔc ram mi dɔ̱diɛn kä tɛth ci mac ji̱. Ɛn ɛ kɔn lar kɛn. Ki̱n mi wi̱c jɔc cieŋ nyaal ɛ bi niɛ min cɛ rän. Bi tak ni jɛ bi kueth. Dee rɔ rit kiɛ cɛ rɔ dee rit. Ɛ? Dee rɔ rit kɛ ŋuɔ̱t di. Ɛ? Kɔc ci luɔt di ja̱k jiɛn. Mana ci bok kɛ wä nhɔk yɛ. Okay? Kä ci lɔcdɛ ja̱ jiɛk. Dee rɔɔdɛ ri. Nɛy ti cuŋ nhiamdiɛn kɛ wuni nyiri diaal ji̱ ŋi̱em kɛ rial kɛ gɔaa. Ciɛ ɣöö cikɛ rɔɔdiɛn gɛr duundɛ ɣöö diaani tin ca rial kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ diaani tin ku beautify ni nyir kɛ ɣöö nyal wa nööŋ ni jɛ dhɔriɛn. Bible. Cɛ lar bi wut man kɛnɛ gua̱n ba̱ny piny, kɛnɛ lar bi ciek man kɛnɛ gua̱n ba̱ny piny. Bi wut man kɛnɛ gua̱n ba̱ny piny. Bakä wä mat kɛnɛ ciek. Kɛn Bible ku lar. Mi lat kɛ ɛn ɣöö bi wut man kɛnɛ gua̱n ba̱ny piny. Ɛ jɛn ku yɛn la liŋɔ mi ci wut kuɛn bi nɛy diaal rɔ tin ka̱p cuɔ̱ŋ jɔɔtdɛ bi musuliɛ di bɛ wä tet ciekdɛ. Kɛ ɣöö kä da̱ŋ rɛw bikɛ rɔ̱diɛn wä mat. Wut ɛ jɛn ba wä ciöl gɔl. Kɛ ɣöö cɛ jiɛɛn kä musuliya gɔal ɛn di̱i̱t. Jɛn ba wä ciöl gɔl ɔ, jɛn ku Bayböl lar ɔ ni wä ba wä mat ti cɛk. Tha̱a̱ŋ wuni kui̱c kɛn mänkiɛn ciaŋ. Kä nyɛ raar diɛn mi ci nööŋ, please, jaŋ lɔcɛ kɛ tɛth. Cäŋ ni mɛ ci män riɛk kɛ buɔ̱n tɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ɛ luäk ɛ ca lar inɛnɛ i̱ ciek i̱ kam kɛ jɛ wut kɛ ɣöö bɛ a luäk. Luäk ɛ ɣöö bɛ lɔcdu jakä tɛth. Ɛ luäk inɔmɔ kiɛ ciɛ luäk. Bɛ ji̱ thätdikä bi lɔcdu tɛth. Bi yɛ tok dɔl kɛɛl bi lɔcdu tɛth. Kɛ ɣöö ci bi te wi̱c cieŋ kärɔadu. Ban te mɛ män cärɛ mi cikɛ luaak ŋak. Cärɛ mi ŋi̱t juɛt juɛt kɛn cɛ piny kɛ wä ni cäŋ. Put kɛ deth kɛn ŋi̱t raar, deth kɛn raar, deth kɛn raar. Bi wi̱c wut ɛ duɔth baaŋ. Mi wut mi ɛ duɔth baaŋ bɛ rɔɔd kuëth kɛ bɛ juɔc rɔɔd. Amen. Ɛn wä bi na kään. Jiɛk jɛ rɛy tɛth luaac. Ɛn wä bi gɔl wä gɔl. Jiɛk jɛ rɛy tɛth luaac. Ɛn wä i̱ bi lɔc tɛth kɛ ram mi dɔ̱diɛn. Ciɛ mi naan ca rɛy muɔc tɛth lɔc gua̱a̱m. Ka wä thurɛ Simon. Ka wä thurɛ gat mi kuɛc. Ciɛ nɛ jal wä bak ɔ kɔm. Lɛ nɛ ilɛ te mun te nhiam dee mɛn ci rɔɔd cuɛ nɛ mun diɛ nhɔk kä thurɛ gat. Ma dee raan naŋ, ma dee raan naŋ duëël ɔ. Gat mi kuany nɔn cɛ puay ɣöör kɛ liw. Kili dee kɛl, kɛl bɔ. Kä jɛ bä raar. Aŋu dee nhɔk kä thurɛ dee mɔ ma dee la ruɔn nɛ ŋa̱t. Ɛ ɣöö banɛ luec kɔn jakä tɛth kɛ rɔɔda. Amɔ kä rɔɔda jakä loc ran kɛ tɛth. La Bayböl ɛ gat mi dɔ̱a̱r ɛ riɛk kä man. Kɔlɛ ni nyi dɔ̱r. Ram mi dɔ̱a̱r ram mi cuk rɔɔdɛ. Ram mi dɔ̱a̱r ram mi jäli kɛ dieyni kɛ. A jäli ni kɛ kirpit dee ciek mɛ jäli kirpit dee mɛ. Ba ti lät lät. Kɛ nyi ram kui̱c mi lätdɛ. Kɛ nyi ram mi dɔ̱a̱r. La kui̱c mi dee jɛ näk. Cäŋ ni mɔ go̱o̱k math kɛ. Sorry. Ɛn ɣän bä lar math rɛy dɔ̱a̱r. Mi te ram mäth kɛ bo̱ŋ gɔ̱ŋ gua̱a̱m malɛs. Ciɛ ɣöö ji̱n dɔ̱a̱r ɛ wen. Duundɛ ɣöö bi dɔ̱a̱r kulɛ wä jek mi wi̱i̱ bo̱ŋ gɔ̱ŋ. Mi wi̱i̱ kɛ math. Tëëkɛ li̱w. Tëëkɛ ti kööm kɛ jɛ kä. Tëëk mi kui̱c yɛ tëëk ti kööm kɛ jɛ kä. Ti go̱o̱r kɛ wä ba yar. Tëë kuak kɛ jɛ, kuak kɛ jɛ, kuak kɛ jɛ ŋɔak. Tɛm jɛ lat ɛ Gambɛla mi dee ram mi ciɛ kuec kä ŋa̱t i̱. Ɣän cɛ wee kɔaŋ. Ciɛ beer kɛnɛ ciɛ tura ji̱n kɛ ciɛ whisky kɛ ciɛ wat kä kɔaŋ diaal. Tɔ cɔl i̱ ciɛ marak diaal ɔ. Ciakɛ mi jiäk ɛ riam kɛn kä ciɛlikɛ. Kɛ ŋa̱t i̱ ci rɔ kɔn duec kɛ dhan tɔ wut mi thuɔ̱k mi la thuɔ̱k la tetdɛ kap nhial. Mɛn rɔ̱dun jɛ. Amen. Mɛ tok yɛn wä kä hotel, ambassador, mɛ tok yɛn wä hotel, bia wä nyuur kä hotel. Jiäk yɛn kɛ riam kä kɛ ci kɛ riam. Bit kɛn i̱ biɛt yɛn kä ciɛlikiɛn. Mi ca tɔ̱ wee bi̱i̱rɛ tëë ni gua̱a̱dɛ tëë rɛy jiecdɛ. Mi whisky tëë ni kä ŋa̱t i̱dɛ. Mëë ciakɛ nööŋ wi̱i̱ tar bëëdä. Cia wuɔ̱th kɛn ma lɛp. Ciakɛ mat puɔ̱nydun. Ci Cu lɔcdun tɛth kɛ nhiam. Kɛ kɔr cua riɛk. Kɛn tin ci riaam cu yɛn kɛ ja̱a̱k riaam. A jɛn kɛ yɛn dɔ̱. Ɛn tämɛ ma dääk yɛn tëkɛ wal kɛn tëkɛ te yɛn thi̱n ɛn tämɛ. Tɛth ni lɔcdun kɛ tëkɛ dan kiɛ tɛth ni lɔcdun kɛ tëkɛ dan mɛ. Ɛ? Ɛ wee cia ŋu jek mi kulɛ ben tɛth ni lɔcdun ɔ tämɛ. Wee cia Kuoth thiɛk. Kuoth cɛ lɔcdan jakä tɛth kiɛ kɛn lɔcdun jakä tɛth. Ɛ wee Kuoth go̱o̱ri ɣöö banɛ lɔcdɛ tɛth bä mi cɛ lɔcdan jakä tɛth. Panɛ Kuoth Nhial tetdɛ lɔ. Panɛ nyam tetdɛ lɔ, nyam mɛ jɛ cuc ni mɛ dan. Ɛ? Kuɛ kap cuɔ̱ŋ, kuɛ kap cuɔ̱ŋ, kuɛ kap cuɔ̱ŋ. Wä tha̱a̱da. A yɛ nyɔk kɛ lɔr kɛl. Ria̱a̱k ni diaal gɔw kɛ. But mi tëëkɛ ram mi tekɛ ria̱a̱k kɔaŋ rɛy ria̱a̱k ni diaal ci kɔn rɔ kith kɛ ti. Kɛ ɛn raan tëëkɛ ria̱a̱kdɛ mi nööŋ kɛ raar, tëëkɛ ria̱a̱kdɛ mi kɔk kɛ wi̱c ɛmɛ, tëë mi nööŋ kɛ East Africa, tëë mi nööŋ kɛ gua̱a̱m dɔ̱diɛn, tɛn rɔ ki̱th kɛ kɛ kɔn diaal. Ŋuäny kɔn ɛ gɔaa. Mi tëëkɛ ram mi tekɛ ria̱a̱k kɔaŋ. Dee kɔn ŋuäc kɔn ci luaak mi diaal kiɛ i̱ kɔn dee ŋuäc. Dee kɔn kulɛ lo̱k kiɛ dee kɔn nhɔk. Kä diaal ni kɔn nhɔk kɔn kɛ pa̱nyni kɔn te mi kiɛ i̱ kɔn kɛ nhɔk. Kɛ ɣöö ca kɛ la̱t ni nɛy ti pɛl pɛl ti ba lo̱c kɔn jakä tɛth. Mi tëëkɛ ram mi dɔ̱r mi wä ben kɛ ŋuäc kɔaŋdɛ. Bɛ kɔn jakä gɔw kiɛ ci kɔn bi gɔw. Ci kɔn bi gɔw. Cu mi ba ŋuäc ɛ rat dɔ̱diɛn. Mi bi lɔc rat dɔ̱diɛn ja̱ jiäk. Cuɛ jäl kɛ puɔ̱nydu. Cuɛ ram kɛ rɔɔdu kɛ. Cuɛ ram kɛ rɔɔdu kɛ. Yɛ lar kɛ. Mi tëëkɛ nyam mi yuɔp rɔɔdɛ. La jäl ɛ guäthɛ. Kä thilɛ puc kɛ rɔɔdɛ. Tëë nyam mi yuɔp rɔɔdɛ mi bar cɛ. Nyam mi bar cɛ liŋ yɛn ɛn thoŋ nɔanɔ. Nyam mi ka̱n mi guer wut. La jäl ɛ guäthɛ. Ɣɔw mi kɛ li̱w la dhɔl wun diaal la dhɔl. Kä take decision. Nyam mi ŋäc destination. Ca puɔ̱nyɛ. Mi ran bä kueni. Mi dee kɛ nyam mi ci rɔɔd ka̱m wuni kɛ wäär. La puɔ̱nyɛ kä la wun diaal la tɔm. Aa? Kɔ la ciɛ ba wä la jɔɔr. Kä la jɛ jɔɔr puc bɔ. La jɛ jɔɔr puc bɔ. Haleluya. Amäni rɛy känä mi ji̱ ram mi wi̱c wi̱c. Ca diɛɛri kɛ nhiamdu. Mɛ lo̱n la jäli la ŋäc ji̱ Yecu wëë wä ben bɛ jek bɛ jek. Simple. Mi wëë wä ben. Amen. Nɔmɔ ki niɛn nhiamdu ɛn wä Yecu wëë wä ben bɛ jek. Mɛn gɔaa kä Kuoth ɛ wä la raan ɛ li̱i̱pɛ. Baibol kä Timothi cɛ lar i̱ lät nyuɔɔni diaal kɛ dueer duundɛ ɣöö te dueer mi ci raan dee naŋ li̱th. Dee kɔn ku lar i̱ dueer mi̱th kɛn dueer mi̱th. Lät nyuɔɔni diaal kɛ dueer duundɛ ɣöö te dueer mi ci raan dee naŋ li̱th. Lät dueer diaal in ca jɔkdiɛn moc kɛ ŋuɔ̱t näk kɛ naath. Dueer diaal in ca lar i̱ lät nyuɔɔni. Ɣöö di ko̱ tok. Dee wä näk ni rat dɔ̱diɛn. Mi ci rɔɔdu di cäŋ dɔ̱diɛn ci apologize. Cɛ gat mi kuay. Ɛn ɛ di̱i̱t ɛ cuoth ɛmɛ mɛ liŋ yɛn ɛ wi̱i̱ diaal. Cuoth ɛn mi di̱i̱t tëë mi la tim. Cuoth ɛn mi di̱i̱t nɛ liŋ yɛn ɛ pan ciɛ kac. Cuoth ɛn mi di̱i̱t. A dämɛ ɛn kɔn diaal kɛ kɔn ɛ tekɛ piari. Ɛn ɛ raan tekɛ piar. Ɛn ɛ raan tekɛ piar. Mani ɛ kɔn say mani te tekɛ piari. Te nɛy kɛ piari. Duundɛ ɣöö piar cɛ cuoth ni jɛ ɛ bɛ thil. But mi cɛ gɔaa la thilɛ dey. But mi cɛ gɔaa la thilɛ dey. Cɛ ja pen nyin kä ca lo̱ny kɛ pi̱w. Kä ca wëë kɛ bɛ rɔɔdɛ rɛt. Buɔt kɔn jaŋni kɛ kä bikɛ gɔw wala piari. Kɛ ɣöö dee lu. Dee lu mi ci jak ɛ kac. Ɛ cɛ luak töl naŋ jɛ min ku muay kä juɔt ba kɔrɛ. Thok mi bil jɔrɛ. Yɔ mi cɛ ŋa̱c ci juɔk cɛ juɔk puɔ̱nydɛ. Bɛ dɛl päl dɛl lu nɔmɔ. Mi ciɛ nööŋ ciɛ bä mɔr ciɛ bä mɔr ciɛ bä mɔr. Ɛ? A ci buɔ̱n kɛ gɔw. Ba tuc bɛ dee kɔkiɛn. Bɛ kɛ nööŋ. Mi ŋäc yɛn min ci nɛ yac ku jɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. La nɛ ŋäc ni ɣöö puɔ̱ny piari. La dee kɔ̱kiɛn. Ɛ? La dee kɔ̱kiɛn diɛn. Ɛ jɛn la Kuoth dan a li̱i̱k kɔn. Kɔn diaal kɔn pa̱ny piari kɔn diaal. Te kɔn kɛ duer kɔn diaal. Duer cɛ kɔn diaal liɛn. Ɛ piaar mi di̱i̱t kä kɔn. Mi jiöör mi di̱i̱t. Duundɛ ɣöö cäŋ ɛ ci Yecu. Cäŋ ɛ cɛ ben, cɛ ben yɛn. Ɛ cɛ lak kɛ wäl. Ɛ cɛ gɔaa. Riɛk in bi tuɔɔk. Ɛ ram ɔ bi piaar nyɔk kɛ mi jɔɔny ɛ jɛ mɔ. Ram ɔ bi piaar nyɔk ɛ jiöör yɔ. A bɛ loc kä ɣöö ɛ jiöör. Ɛ bɛ tɔ dɛy. Ɛ jɛn cäŋ bi ben kɛ Yecu, kä cäŋ bi ben kɛ Yecu. Bɛ Yecu jɛ ɣöö wä rɔɔdu kä cien ɛ nyɔk ŋäc. Kɛ gat wecni jɛ ku complain, cä wänä wanɛ mɛ kɛ ruac Kuɔth, cä wänä ka wathɛ, cä wanɛ mɛ wä lɛl, cä ruac Kuɔth lat bi cäŋ mɛ, la buɔrɛ kɛ fasting day ni, bɛ jɔ cien nyɔk ŋäc. Tëë lɛ ti kɛ nyin ku, mëë cä la̱ri, ki̱n ɛ lac lät. Amen. Ŋäc yɛn mi cɔal i̱ puɔl yuɔt kɛ thok Nuäär, puɔl yuɔt. Aa? Ŋak ŋu puɔl yuɔt nɔ? Aa? Kiɛ ŋak ca puɔl yuɔt ba? A ɣöö ji̱n banɛ raan, ji̱n banɛ raan bɛ ji̱ wä lät kä mi gɔaa. Aa? A ji̱n banɛ raan bɛ ji̱ wä lät kä mi gɔaa. Bɛ ji̱ wä rɔɔd, wä rɔɔd kä, wä rɔɔd, a ŋu bi mi gɔaa. Ram a yɛ i̱ puɔl yuɔt, yɛ kɛn ji̱ puɔl yuɔt. Yecu Kritho a jɛn ɛn nyuɔn thok baar. Ɣän bä rɔɔm bä kui̱c kɛ bo̱o̱ni. Min kula wi̱i̱ bi̱i̱ kɛ i̱ ji̱ raan i̱ bi̱i̱ rɛy kuäär Kuɔth bɛ jiök ɣän ɛn ɛ wër mal. Bi ku wä ku complain ɣän Simon Dɛŋ mi ku dhil Kuɔth diaal ni ti bo̱o̱th mi ku ŋu lɛl mi ci rɔɔdɛ ku lath rɛy ruac Kuɔth kɛ cäŋ mɔ. La ɣä jiök i̱ tëë la ti̱i̱m ina kɛ rietkä. Duundu mi la duundu rɛy rieni ki̱n yɛ la. Amen. Ni mi thilɛ sinap, thilɛ buk wa̱thi̱n, thilɛ gath mi wa̱thi̱n, thilɛ ŋa mi wa̱thi̱n. Cäŋ ni ji̱ security bä. Cäŋ kɛ bä jiö lɛn, lɛn riɛk mɔ guic. Jɛn kuääri diaal tekɛn puɔ̱ny. Kuääri diaal tekɛn puɔ̱nydɛ. Ɛ cɛ cu lar in thil ram mi wëë kɛ gua̱a̱r ɛ cɛ bä kä. Ɛ ram mɔ kä cɛ lar in bä bäwni kuc kärɔam. Täämɛ gaa mi ku kɔn tɛth piny wä kɔn kä Yecu kä bɛ ɣä jiök nɛnɛ wä rɔɔdu. Wä jɛ kɛ rɔ nhiamdun bi yɛn lany kun lɔ guäl. I̱ cä pak kɛ wä känä. Ɛŋa dee ilo̱k ɛlɔ̱ŋ kä yɛ? Ɛ jɛn ilat kɔn i̱ kän yɛ liŋ. Wä dan kä Yecu. Ɛ Simon Dɛŋ ɛ jɛn bo̱o̱th. Wanɛ mi jɛn Yecu nɛmɛ ɛ jɔn ɛ wä rɔɔdu. Dee yɛn kul thiec kä raan weni. Ram ɛ jɛn posta. No, no, no. Mëë cä pa̱ny piny dee lɔ lat kɛn ɛ la. Nɛmɛ time dee. Mi nɔ a wee. Cä yɛ kulɛ thiec in wee kan wä kän ɛ ŋam dee ji̱ lo̱k lɔ̱ŋ kä yɛn ji̱ luaak. Ɛ ka kä ci yɛn ɛ gul ma. Mäni yɛn bä nhɔk yɛn i̱ ɣɔɔdi awa, awa, awa ma jɛn ɛ. Ɛ bä thil ram kap ti ni dial. Aŋa dee yɛ lo̱k ɔ. Ɔ kä yɛ lar kɛl cäŋ cia te nu kam nhial yɛn diaal ki cäŋ ji̱ liŋ kɛ pi̱ kɛm ni thil ram bi Yecu yuan mac. Kɛ thil mac ram bi wa. Gaŋɛ. Ɣän bä pal kɛ ji̱ wer känä. Ɛ gal wec pal kɛ baŋ a wä känä. Inɔ kä kɔn diaal. Ram mi pal kɛ ram mi tɔ̱diɛn kɛ ɣöö gua̱a̱mi thilɛ luäk mi luäk na rɔɔdiɛn. Cäŋɛ maar ɛ bi nɛy wä ro̱ŋ. Maar ɛ bi nɛy wä ro̱ŋ. Wi̱nɛ mi ɛ jɛn cɛ wi̱i̱ liŋ bä thilɛ ɣöö bä kuɛn kä thilɛ ɣöö ba kuɛn. Wi̱nɛ mi thilɛ ɣöö ciekdä, thilɛ ɣöö gatdä, thilɛ ɣöö i̱ cɔwdä mi gɔaa mi nhɔakä. Wëë mac ɛ bɛ wiee biɛ liŋ kä ji̱ ni piny. Ni mi thilɛ mi jal i̱ luäk. Amen. Ni mi thilɛ mi luäk raan. Thilɛ mi luäk raan totally. La yɛn nyiey kɛ na kɛ yɛn nyiey kɛ na. Thilɛ ko̱r kap kɛ Yecu jɛ la final. Jɛ la final. Mi cɛ jiök wer ma guudɛ ɛ lia̱a̱, mi cɛ jiök wer känä guudɛ ɛ tëk mi thil pek. Tëk mɔ ŋa go̱o̱r ɔ? Ŋa go̱o̱r tëk ɔ? La tëk ni kap nhial. Ŋa mi go̱o̱r tëk? Ŋa mi go̱o̱r tëk? Amen. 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 A tin la piny. Mi go̱o̱r yɛn tëk ɛ? Wer kä Baibol. Mi ca lar cu raan näk, cu raan näk. Mi ca lar cu dhom, cu dhom. Mi ca lar cu raan til, cu raan til. Mi ca lar wuɔc waŋ luaac, wuɔc waŋ luaac. Mi ca lar wuɔc dääk, piɔm mi kɛk kɛ thokdu, raan ciɛ ŋak, raan ciɛ ŋak. Mi ca lar i̱ wä jɛ leer a jiɛn lɔcdu totally ce̱tkɛ mi ki̱n mɛ ca. Kɛ ɣöö thilɛ wut mi a dap. La wä bɛ te baaŋ. Ɛ cɛ kuɛn. Dap kɛ nyam mi kɛ ji̱. Kä dap kɛ wut mi kɛ nyam mi ba dap thɔŋ mi. Thilɛ nyam mi pät piny baaŋ. Duundan riɛkdan tëëkɛ pɛth kä wä pɛth kɔn. Mëëdan tëëkɛ mi go̱o̱r i̱ nyier kɛɛl. Go̱o̱r kɔ la̱rkɛ kɛ kuën, kuɛn kɛ ni kɛn, pa̱t kɛ ni bolkiɛn, pa̱t kɛ ni bolkiɛn. Cɛ yio̱tdiɛn. Ma nyier bakɛ thuk kɛn kɔn kuɛn. Ɛ jiök ɛ ay. Bi kɔn wä lɛli. Kä yi kɔn kɛ bil mac. Ɛ? Adama cɛ ben kuɛn. Cɛ kuɛn. Cu pɛn. Cɛ du jam tin jar yal kɛ Kuoth biɛ jɛ. Ɛn bɛ dan. Cɛ gör kɛ nyɛ rol da jiök. Kä cä bäŋ kuɛn rol thi̱n ni gua̱a̱m. Ci nyier ka jiök te yik pak. Tämɛ kuat a luɔcɛ thi̱n. Kä göör kä tëë kɔn. Mi cä duɔl wä thiam piny kuat a luɔcɛ thi̱n. Kä ciɛ ɣän kä thuk ɛ pastor. Kä jɛ riet ca lar na ca kɛ kuɛn ɛ ji̱kiɛn. Bala wä thi̱n ɛ dhöm. Kä ca wee cu dhöm. Ɛ? Di yɛn kulɛ lo̱k kɛ wee cɛ dɔ̱ŋ. Ma ji̱n ɣän la ji̱ da̱k wee. Wee kɛn mi bɛ thiec jɛ yɛ. Kɛ wee nhɔk ɛ da̱k a wee luny thi̱n. Ok, yɛ lar kɛl in bi kɔn pen wä kanä. Ɛmɛ cɔal i̱ thil pälikä. Thil pälikä, ɛ yɛ lar ɛ ko̱rɛ. Ko̱rɛ ɛn thil pälikä. Ji̱n mi te ram mi ci lät kä mi jiääk. Cuɛ mät car kɛ pälikä jɛ la ka̱n. Pälikä jɛ la ka̱n. Gua ni wä liŋɛ gua. Pälik, päl duɔ̱ɔ̱rä ɛ jɛ la jiäk ka̱n ɛmɔ. Mi te ram mi ci lät kä mi jiääk cuɛ car in min pal kɛ ɛ mi ci jiɛk ŋi̱thä. Ŋi̱th ɛ ci rit mi thilɛ gua̱a̱th mi wä. Mi bɔk ɛ duɔ̱ɔ̱ra mi cɛ wä rɛc. Jiäk ɛ kiɛ gua bɛ te thi̱n ɛmäni liak. Memory mi original. Original. Mi ci wä rɛy dee cɛ bä raar. Duundɛ ɣöö Kuoth kuk ni na ɣöö ji̱n mi tëëkɛ mi ci tim mi ca lät kä ji̱ raan. Cuɛ play, cuɛ play, biɛ ja loc, bi wä thi̱n. Pälɛ totally. Kɛ kɔn diaal mi nyuur kɔn thil ram mi ka̱n kä mi jiɛk ram mi dɔ̱diɛn. Amen. Pälɛ cuɛ tim. Cäŋ tëë ni thi̱n. A dɔ̱ŋ guam tɔ̱w. Kɔ mi tëëkɛ document ti ci tɔ̱w kä lo̱k lɛ diɛn. Go̱o̱ri wä nɛnɛ kä mi la cɔal ŋɔ PDF ciɛ jɛn. Mi ciɛ la kä PDF cikɛ tɔ̱w thi̱n. Ɛn bi lät kä document go̱o̱ri mɔ. Ɛn la kɛn te ni tɔ̱w. La yi wial a ri ji̱n bi lɛ bi document mɔ bi nyɔk activate. Ɛ jɛn kiɛ ciɛ jɛn. Ɛ? Mɔ jiääk ca lɛ ki̱ci mɔ tɔ̱wɛ kä PDF. Duundu wi̱i̱du tɔ̱wɛ kä kɔn nɔr kɛl. A bit thi̱n. A bit thi̱n. Cuɛ no̱o̱ŋ wanɛ mɛ. So mi päli ɛ mi ŋäci. Jɛn kualɛ no̱o̱ŋ wanɛ nɛ. Even so ti kɛ go̱o̱l wal cu loc thi̱n mi ca kuɛn ram mi dɔ̱diɛn ba dhöm. Ni bä nɔmɔ kɛ ci kɔn ni. Cieŋ nhɔk yɛ ba dhöm kɛ ca ciɛ rak diɛ. Ɛ ci kuɔl ŋu ɛ dhöm. Gua̱thdan kä nyal kɛnɛ nyal mi ka̱n kuɛn kɛnɛ wut mi kän kuɛn bikɛ liɛp ɛ ŋa̱r ɛ mi cɔal i̱ leer. Ɛ leer. Kä wa duer mi cɔal i̱ duer leerä. Lenyɛ duer diaal kɛ ɣöö ɛ duer mi dueri kɛ tiey pua̱ny. Thil i̱ waŋ känä yɔ̱ŋ kɛn. Pan ciɛ lar i̱ mi ti ŋa̱t i̱ ti di kä Kuoth. Tëë mi cɛ lar pan i̱ ŋuäny. Ɛ? Mi ni duer rɛydu. Ŋuäny i̱ ŋuth. Mi cɛ lar näk i̱ ciek dhɔm. Ɛ jɛ riak lat imina. Mi diɛŋ ɛ duer mi ci lat. Please. Ŋuäny. Mi ci ŋuäny ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛ ria̱ŋ mi ti la kɔn rɔ̱dan kɔn dueer kɔn kum geti kɛnɛ bieyni kɔn. Ma ji̱ ji̱ nhial. Ji̱ nhial. Tekɛ kɛ nɛn mi kui̱ kɛn kɔn. Päl kɛn kɔn ri dal mɛ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ jɛ kä jaak. Jɛ kɛ jaak nhial. Buay mɔ te nhial. Kɔnɛ tëëkɛ ti cɔal i̱ Sarabiɛm. Sarabiɛm ɛ kɛn kɛ la jäl kɛ ji̱ kɛɛl ɔ. Mi ca i̱ bär. Mi ca guic nyieth i̱ ba i̱ moc ɛ bär kɛl ba rap. Bi kulɛ wä tɔ̱tɔ̱ kɛ ni naŋ jɔk. Ba di duŋdɛ puɔ̱ny ɛ gɔaa. Ba di duŋdɛ puɔ̱ny ɛ gɔaa ca guic tëëkɛ problem mi go̱o̱ri wä wi̱i̱. Ba i̱ moc school, ba i̱ moc training bi lɛ kɔn tɔ̱tɔ̱. Mi ca jek inɛnɛ, in nɔŋ ji̱ mi bi tit. Cäŋ ca ji̱ duac mac jɛ la ran nɛni. Ba duac mac bi turɛ, bi turɛ, bi turɛ. Mi na rɔ̱diɛn yi̱t jɛ li̱w. Ci Sarabiɛm ci kɛn dee, ci kɛn ku bä thak jɔɔdɛ. Mi dee wä bɛ lɔ ciëc rɔɔdɛ kui̱. Ba wä ji̱n ni yɛ lɛ ɣɔn. Ka̱n ɛ guil näk. Ai, ai. Ka ram nan, ci ram nan rɔ lɔ jɛ. Kɛ ti cɔal Sarabiɛm. Sarabiɛm gua̱n dho̱mi la cuŋ kui̱. Kokɛ ti cɔal protection angel. La cuŋ gua̱n. Ci juni ku lat. Ya nyan thin nɛ yɛ. Table cin nhial jaŋ gɔ̱a̱r kɛ piny ni. Kɛ ɣöö cin nhial tëëkɛ record. Tëë table record. Jaŋ gɔ̱a̱r kɛ piny ni. Watch angel kam dhil. Protection angel kam gek adu. Watch angel nhial, table record kam thin. Min ni ku diaal. Cɛ liɛ ji̱nɛ. Cɛ piny kɛ ji̱nɛ. Jɛn, gɔ̱a̱r kɛ piny, gɔ̱a̱r kɛ piny kɛ. Gɔ̱a̱r kɛ piny diaal. Amen. Iyo, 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 wuna wä, wuna wä nhial. Yɛn ila guic television, ti lat kɛ television la yɛn ka cop lɛ. Min ci ben raw nɛ kä lat kɛ jɛ. Bɛ wä, bi min dɔ̱diɛn ben. La yɛn ka cop lɛ kiɛ la yɛn ji̱ kiɛn thiec. Ala nyin ku. Bi nɛn ni kɛ kä thil la bi thiec. Mɛn yɛn dämɛ duac thok dɛɛr a pal kɛ ni kɔn. Ji̱n kɛɛl yɛn kɛn dhömdun ɔm yɛn ram mi dhɔm yɛn rɔɔdun ɔ. Dee käm mi yɛ dee yɛ naŋ wi̱i̱ däbär ciek kuay yɛ lɛ guic. Kuay yɛ lɛ guic. La pal kɛ ni kɔn kɛ tëë gua̱a̱th ba kɔn wun ji̱n kɛɛl. Amen. Cu wä nyin jiäk ku i̱ tëë gua̱a̱th mi lany kɛ rɔ thi̱n. Ɣän mi jalä rɛy duɔ̱p la rɔɔdä jiäk ɣä tëë nɛy te gɛk ɣädä. Tëë nɛy te gɛk rɛy ti̱i̱dä la ɛ guɛy tëë nɛy tëë. They are watching me. Guic kɛnɛ. La jalä la gɛɛt a guic jɛ thiɛk thiɛk kɛn jɔkdä la guic jɛ kɛn mi tiɛk ni jɛ la kɛ. Amen. Kɛ ŋa̱c jɛ cieŋ nhial ja̱ŋ guic. Te ram kɛ ja̱k dee mi gaŋ jɛ, te ram kɛ ja̱k dee mi gaŋ jɛ. But mi ka̱n jɛ kä ɣöö näkɛ la cuŋɛ di riɛk dubiɛ la di yɔ cia thuɔ̱k bia tɛth dhɛl kɛ bia luɔc jɔk ka̱n ni jɛ kä luk kä ɣöö bɛ yi näk. Ka̱n ni jɛ kä ɣöö bɛ yi näk mi ciek gaŋ ciek. Ɛŋa ŋä ciek mi kuäär mi la wurɔ jɛl kɔrɔ. Ca jɛl wur kɔrɔ la jɛl nyɛr kɔrɔ. Mɛn. Ɛ lɛ mi diɛ wä. Ɛ lɛ mi diɛ wä mɔ a rɔ̱ ni ciek mɔ a rɔ̱ ni ciek ɔ kɛ mɛn. Ɛ ŋu. Ɛ? Ɛ ɣöö kuäär. Derɛ a rɔɔdɛ wä bɛc. Ba kulɛ jak kɛ gaŋ ɛ ciek mi ciɛ jɛ. Ɛ jɛn bi köl kulɛ pap ɔ. Kä mɛ te kam wuni kɛn mänɛ ɛ mi ca wä dɛn ɛ Kuoth nhial. Ɛ God ordained ɛ mi ca wä dɛn ɛ Kuoth. Mɛ go̱o̱r kɔn rɔɔdanɛ ɛ mi ca wä dɛn ɛ nhial. Duundɛ wä ca moc kɛ criteria. Ti ba kulɛ jekɛ ca moc kɛ principle, basic principle. Ɛ? Cɛ jɛ ni pal nyadiɛ. Ca moc kɛ principle. Cäŋ ni ji̱ ram mi ci guic ɛn dämɛ. Mi tëëk ram ci bä riet kut ɣöö i̱ kɛ jɔw mi tɔt. Ani di wi̱cdu ja̱l wä kɛ cie. Di wä ma. God ordained it. Lun ɣöö mi ci Kuoth ɛ bless ni nhial. Duundɛ ɣöö tëëkɛ point. Tëëkɛ point. Tëëkɛ bäk ti ca rialikä ti ba kulɛ jekɛ. Ɣän i̱ jɛ palä kɛ ci ɣɔw wa. Bä yɛ päl liɛŋ ni jɛ gɔaa. Mi ca lä ka̱n jɛ kɛ jɛ. Kɛ reason ti bɛc bɛ̈ɛ̈r. A yɛ ka̱m mɛ Baibol lɛ mi kualɛ la ti diaal ti. A kualɛ a riɛ. Tha̱a̱ŋ nath. Baibol ni mɛn cä wä kä ɣöö nɛnɛ ca i̱ bi la kuɛn kɛ bä. Duundɛ ɣöö nɛnɛ ɣän ŋa̱c jɛ do̱r cɔl i̱ Nuäärɛ cɛ liɛŋ a gɔaa kɛ tin rɛy ruac Kuɔth. Bä lɛ ni kɛ ŋäcɛ. Ɣän i̱ tämɛ wä ni ɣän kä ciaŋ tëëk kä Nuääri i̱ wä bä la ni jɛ. Baibol kuɛn kɔn nɛ ci kɔn go̱r banɛ liŋ. Bi ben kɛ Baibol u. Mi tɛth lɔaacdɛ ɛn Baibol ɛmɔ ŋäcɛ bɛ̈k rɔm jɛ. Min te rɛydɛ ŋäcɛ bɛ̈k rɔm. A jɛn bɛ̈k ku lɔcdɛ lɛ tɛth ɔ kä jɛn bɛ̈k ɛmɔ. Dɔ̱ŋ ba wä kään. Kui̱c kɔn mi dee bɛ̈k wä loc. La ram ca thiec jɛ question kɛl, Jerusalem ba no̱o̱ŋ ni jɛ piny kiɛ ba naŋ ni jɛ nhial? Ɛŋu di luɔ̱cni thi̱n nɔmɔ nuɛɛnɛ kuec jɛ yɛ ɣöö i̱ bi wä ni na nhial kiɛ bi ben ni jɛ kiɛ ba no̱o̱ŋ ni jɛ piny? Cɛ wä okay. Cɛ wä bä luɔc. Cɛ wä min jɛ kuɛn kä Baibol tëë confusion mi tuɔɔk. Mi wee ti ci rɔ rialikä Yecu cɛ ŋi̱eec kä gospel ikɛ ɛn ɣöö te rɛy cäŋ guäär kɛ duël ti ŋuan kä Jɔ̱ɔ̱n. Mi ciɛ jɛn nɔ wa̱a̱ kɛ ɣöö wa guäär rialikä kɛ kui̱dun bä luny jɔk bä yɛ bä naŋ ala nɛ kä ɛ jɛn ci liŋ kɛ jɛn kɛ ki̱n ɛ liŋ nɔ. Ɛ jɛn kɛ jiɛcɛ Yecu mɛ jɛ wä nhial. Ci nyuuth wä ben Jerusalem mi ba nööŋ piny mi ca pik ce̱tkɛ kaw. Mi ba nööŋ piny nhial mi ca pik ce̱tkɛ kaw. Tekɛ di dämä. Ɛ? Gua̱ckɛ. Ci ka rɛw ti gua̱c. Ba kulɛ bä täth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ bɛ te nhial. Ɛ jɛ liɛŋdu ba täth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä ci Yecu wee wa nhial wa gua̱a̱r rialikä kui̱dun kä bi luny jɔk bä yɛ bä naŋ la nɛɛkä. Haleluya. Ɛ ji̱ lar ɛ answer mi gɔaa mi ca ka̱m mä nhial. Answer mi gɔaa mi ka̱m mä nhial. Ŋa go̱o̱rɛ bɛ liŋ ni answer. Te raan answer di ɣä. Cä wee min cä liŋ kä Baibol, cä liŋ ni ɣöö bi kɔn cop ni naan, bi kɔn cop raar rɛy kal Jerusalem. Min cä liŋ kä Baibol ɛ ɣöö bi wä ni ji̱ cuŋni rɛy kal Jerusalem. Min go̱o̱rä tämɛ ɛ ɣöö bi cuŋ la̱t Jerusalem mi kua jɛ di̱t nhial kiɛ nööŋɛ jɛ piny kä ji̱ cuŋ la̱t wa̱a̱ rɛy kɛ. Ni mi thilɛ mi go̱o̱r kui̱dɛ whether tëë nhial wala tëë piny kä ji̱ cuŋ la̱t bä wä thuk. Bi cuŋ bikɛ wä rɛy kal. Lat jɛ wanɛ kiɛ naŋ jɛ nhial cu rɔɔdu näk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö Yecu ɛ jɛn ɛ ruac inɛ kä jɛn ɛ ci wä nhial ɛn Baibol nyuuth wa inɔ ci Yecu wä nhial. Cuɛ kulɛ wä ben. Duɔ̱ɔ̱p bɛ yi kɛn wä nyɔk rialikä mɔ. Ŋäcɛ ni ban min go̱o̱rä. Ɛ ɣöö bä cuŋ lat bä kul wä rɛy kal Jerusalem. Tëë mi ca lath piny. A ciɛ ma wä kɔn kä Addis ɔ ɛn te kɔn kɛ traffic light mi la kɔn a balkɛ mi la balkɛ bia cuɔ̱ŋ mi dee yɛn rɛ̈t piny. Ɛn bä dhöm kɔn woc, bä tiɛl kɔn woc, bä guer kɔn woc, bä gak kɔn woc, bä da̱r kɔn woc, bä leer woc, bä ŋuani diaal woc, bä dääk woc. Tɔ diaal tɔ mi cä kulɛ bäl traffic light diaal tɔ. Jerusalem wä na rɛydɛ thil ruac. Walɛ tëë nhial, walɛ tëë piny kuɛ jɛ ram mi bi ben kä ɛn Yecu. Kuɛ ben jɛ wanɛ cam bä mi jɛn bɛ bä naŋ. Tëë kɛ kä ɣöö wä nɛy kɛ mi ca kä cop rɛy kal ɛmɔ. Ɛ jɛn. Please cu rɔɔdu moc kɛ question mi ci pek de bi luäŋ kɛ jɛ. Wi̱ni mi cu diɛɛr di. Ba läni ni min ca jiök i̱ läni yɛ. Nɔmɔ kä ruaadɛ bɛ ji̱ naŋ kä min go̱o̱r Yecu. Kɛ ciöt Yecu Kritho. Banɛ kään kɔn diaal mɔ kɔn tuɔk Kuɔth mɔ kɔn wala. Kɛ kui̱c ɛmɔ kä Baibol Rom cio̱k 10. Baibol Rom cio̱k 10 bäth 5 a wänä kä 21. A wänä kä 21. Bäth 5 a wänä kä 21. Wä kuɛnɛ gɔaa, wä kuɛnɛ gɔaa, wä kuɛnɛ gɔaa. Kɛ mi dee kuɛn kɔn kɛ dɔ̱ŋ radiɛn thilɛ Baibol kä dɔ̱ŋ cɛ te liŋ. Dee kuɛn kɔn kä ruaadɛ ci Baibol an cuɔ̱ŋ. Ba kuɛn ni jɛ bi duun a luɔ̱ny nyuɔ̱ɔ̱r. Ba kuɛn ta̱a̱ wanɛ bi duun a luɔ̱ny nyuɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn Baibol, ɛ jɛn puɔ̱nydɛ ni cä lan wän kɛɛliw. Jɛn puɔ̱nydɛ ni cä lan wän kɛɛliw. Make it sure wänɛ ni wä rɛy kal Jerusalem. Jɛ kɛ lat cuŋni. Ɛŋa mi kuɛn jɛ? Kuɛn. Ka̱n ɛ duŋ nɛɛni diaal. Kanɛ duŋ nɛɛni diaal. Muthɛ cɛ gɔ̱a̱r kɛ kui̱ cuŋni tin jekɛ kɛ kui̱ ŋuɔ̱t kɛ ŋuɔ̱t. I̱ ram mi wä ŋuɔ̱t ti ti wä luɔ̱th bɛ tëkɛ kɛ. Kä duundɛ ɣöö ɛ cuŋ tin jekɛ kɛ ŋa̱th i̱ cu rɔ jiök i̱ ɛŋa mi bi wä nhial kɛ ɣöö bɛ Kritho wä nööŋ piny. Kiɛ bi wee i̱ ɛŋa mi bi wä piny kɛ ɣöö bɛ Kritho wä nööŋ raar li̱th. Kä nɛmɛ ɛ mi latdɛ i̱ riet thiakɛ kɛ yɛ tëë thokdun kɛnɛ lo̱ckun. Ɛ jɛn riet ŋäthä min latnɛ kɛ ɣöö mi wiaa jɛ lar kɛ thokdun ɛn ɣöö Yecu ɛ Kuäär, kä ŋäth yɛn rɛy lɔaacdun ɛn ɣöö ci Kuoth ɛ jiɛc li̱th bia kään. Kɛ ɣöö muɔckɛ raan cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ŋa̱th lɔaacdɛ, kä ram mi lat ŋa̱thdɛ kɛ thokdɛ bɛ kään. Ci ruac Kuɔth wee i̱ thilɛ ram mi ŋääth cɛ mi ba jakä po̱c. Kɛ ɣöö thilɛ dääk kam ji̱ Juudh kɛnɛ ji̱ Gɛris, kɛ ɣöö Kuäär ni Kuoth ɛ kɛl, kä ɛ jɛn Kuäär ni Kuoth nɛɛni diaal. Kä la thop ɛ puɔ̱th nɛy diaal tin ŋa̱th kɛ jɛ. Kä ci ruac Kuɔth wee i̱ nɛy diaal tin cɔl kɛ ciöt Kua̱r ni Kuoth bikɛ kɛɛr. Kä dee naath ɛ cɔl kɛ luäk i̱di mi ci kɛn ɛ ŋäth? Kä dee kɛn ɛ ŋäth i̱di ɛ ram mi ken kɛn ɛ mɛ nɛn, kä ken kɛn ɛ mɛ liŋ? Kä dee kɛn ɛ liŋ i̱di mi thilɛ ram mi ci jɛ la̱t kɛ? Kä dee naath ruac lat i̱di mi ka̱n kɛ jek, mi ka̱n kɛ jak? Ce̱tkɛ min ca gɔ̱r i̱ ku ben nɛɛni diaal tin ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thuk ruacni tin gɔw la gɔw i̱di. Kä kɛn tin diaal tin ruacni tin gɔw luɔ̱th. Kɛ ɣöö ci Icaya wee i̱ Kuäär ni Kuoth, ɛŋa mi ci ruacdɛ ŋäth? Kɛ ɣöö ŋa̱th bëë kä mi ca liŋ, kä mi ca liŋ bëë kä lat ciöt Kritho. Kä cua thiec i̱ ken kɛn liŋ? Ɛ puc ca liŋ kɛ ɣöö ca lat i̱ ci jɔwdiɛn wä rɛy ɣɔaa kɛɛliw, ci rietkiɛn cop pekni ɣɔaa. Kä cua rɔ nyɔk kɛ thiec, kɛnɛ cop lɔc Ithɛrɛl? Kɛ nhiam ci Muthɛ wee i̱ ba yɛ jakä te kɛɛl, ba yɛ jɛ tekɛ tiɛɛl kɛ kui̱ nɛɛni tin ci tɔ̱ dɔaar, ti ci tɔ̱ döör. Kä ba yɛ jakä ŋɛɛny kɛ kui̱ döör mi dɔaar. Inɔ cu Icaya rɔ liak wee i̱ ca a jek ɛ nɛy ti ka̱n a go̱r, cä rɔ nyuɔ̱th nɛy ti ka̱n a thiec. Kä kɛ kui̱ Ithɛrɛl cuɛ wee i̱ kɛ cäŋ kɛɛliw cä tetkä ta̱r nɛy ti thil luth ti bum wuɔ̱thkiɛn. Ciöt Yecu Kuäär. Amen. Ka̱n ɛ duŋ nɛɛni diaal. Dɔ̱ jɛn Baibol a. Ka̱n ɛ duŋdu, ɔ biɛ peni mɔ, ɛ kamdu, yɛn a diɛŋ, ɛ liŋ duɔ̱p ka̱n na, kɛnɛ tin ca la̱th dup ka̱n na. Jɛn ɔ.